Ac rydyn ni'n aros y myd y campen nawr. Lot yn dweud bod ni'n gendl rygbi, yn gendl pêl-drod, ond mae'n gyfnod cyffroes iawn i ddartiau yng Nghymru hefyd. A phwy gwell i ddod ar newyddion diweddarau ni na'r blogiwr dartiau Dylan Williams. Y prif benawdau sydd o dan sylw ar hyn o bryd, Johnny Clayton, y pencampwr presennol, eto yn gosod y safon eleni. Ar ôl 11 noson, Ferret y Bontyberem sydd ar frig y tabl, a hynny wedi iddo ennill 2 o'r 11 noson yn Lerpwl, yn Birmingham ac yn Aberdeen mwy o diweddar wrthnos diwetha. Bydd y gystadleuaeth nawr yn symud ymlaen i'r Iwerddon heno, lle fydd yr 8 yn cystadlu yn Nilyn, gyda'r ras wir mlaen nawr i gyrraedd y 4 ucha a'r play-offs yn Berlin ar y 13 o Fehefin. Gerwyn Price, i ni gyd yn gyfarwydd â'i gefndir chwarae rygbi, ond yn ddiweddar mae sylw wedi bod ar gamp gwbl gwahanol. Bocsio. Oedd disgwyl i Price i gymryd rhan mewn ornest elusennol yn ei bentref lleol yn Markham, i godi arian i elusen Felindre. Ond yn ymffodus, yn gynt wrthnos yma, gath ei gadarnhad bod dim modd i fe gymryd rhan yn y ffeit ar sail feddygol. Siom i'r noson, siom i'r elusen, ond o ran gyrfa Gerwyn ar y bwrdd dartiau, y penderfyniad cywir. Wel, os chi'n edrych am ddartiau i wylio penwythnos yma, mae yna hen ddigon eich diddannu chi. Y prif gystadleuaeth yw'r Newyddion Dartiau Open yn Graz, gyda Johnny, Gerwyn a Jim Williams yn cynrychioli Cymru, gyda'r Ferret yn edrych i ail-greu'r perfformiad nath welen ennill y tlws yn 2018. Hefyd mae 'da ni cyfres y menywod yn Wigan, gyda 10 Cymraes yn cystadlu, ond y gobeithio'n gorau ni o lwyddiant yn eistedd gyda Prynhawn Da S4C nath gyrraedd rown gynderfynol pencampwriaeth y byd pythefnos yn ôl yn y Lakeside. Ac yn ola, ond o bell o fod y lleia, cofiwch wylio Oci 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 nos Sadwrn ar S4C. Lot o sport, lot o sbri. Croeso i Oci Oci Oci! Ie, cofiwch wylio Oci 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 nos Sadwrn, a diolch i Dylan am y newyddion o'r byd dartiau yna.